Tokso on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State, la pini angdengpi 448 angdeng ansi pini arjuding tui pen nelitum so-arlo atum pen ladak chihut chiput along nelitum vang-iklo. Lapen ke non pini nelitum labangso topic angbong ke la kachethan ponji ke aphrangsi ke APHLC MP kilik along vote kejok atum aphan ning kachingduk lapen kachoro kapajir. Lapen adunthu abang ke apei apo atum aphan kachiningri kengsang ahem along osomar atum aphan kebidun pen kacherem mek kenangsot. Labangso topic nelitum pini anuttin pen sitame nanglitum angno chethanji ninghang. Aphrangsi ke amen pachini pon-ikji, alangli ke Sangpi Kaku Rongpipi, alangli Kardom. Diphu LA along Women Wing a Secretary. Lapen alangli ke Sangpi Jacqueline Englengpi, alangli ke Lumbajong along a President. Lapen pu neli jirpi alangli abang ke Sanghet Teronpi, alangli ke Media Cell Secretary Lumbajong CC. Kardom. Neli ke Rita Kramsapi, Central Women Wing. To pini tangte ilitum arjuding tui pen di sangmarli ilitum rat along ilitum tokso along sitame vangve arjuding olo. Ta ilitum ke kelak kali kadi. Lapen mek kejang ta kali, lapen ke kachesong kangtonlo pu ta kali. Lasi pini ke kadokave Karbi Anglong East West lapen Dima Hasao rat do-an aphan APHLC akehai sar MP kilik along vote kejokdun an atum aphan ning kangsam akardom nangpajirlo. Kadokave aphan sitame nangchorolo lapen ning nangchingduklo. Arnam ahirjume pidonang, ilitum a Karbi Anglong East West Dima Hasao non akhong ke ilitum ning kangsam pensi ilitum anuttin abangphutin sitame vote jokdunlo lapen ke kadokave di jirpi jirpo kethe keding, lapen la kadokave ilitum akemang ke ilitum kengkam kachejor lapen abangphutin anuttin jirpi jirpo hem pen hong nangkebar lapen ilitum kachini ajakong kedo pen ajok pining a-election 2024 abang ke ingsamjin si do lapen ke anuttin abangphutin sitame kachini ajakong kedo pen ilitum kolobang si ilitum kejokdun ma lake ilitum kadokave sitame non kevangji chiklo jonra ni nerkep an ke avelo, lasi ilitum a-result abang ke chonghong pen ilitum mesen a-result si longpo pusi ning kachethe do, Arnam ahirjume lapen rat ahirjume ilitum kadokave along pado rapet nang. Lapen ning ingsampiklo, jirpi jirpo kadokave aphan sitame. Lasi non jirpi atum aphan alanglitum aning arlo kachoro ponji alam abang ilitum arju pon-iklonang. Neli jirpi Kaku pen alangliphan apor pilo. Chorolo ma'am, pini be talk show on Sixth Schedule, ingdeng 458 dak chingki chethan nangpo. Neliphan sitame nangkehang pon lapen ke dak schedule along kevang longpo sitame akiro pilo. Ning arongpik lapen ke chehokpiklo, kedamtang tarik 26 arni election. Lake isi prekjak asonsi ketheklong. Aha. Karbi Anglong along hedi non adim election lake isi prekjak asonsi theklonglo. Lapen ke neli ning arongpiklo, neli methang kachetheklong alamthe pensi neliphan nangkok. Neli vote, neli methang a-PS along neli vote chejokdamlo, hadak kejokdam, damdet pen setame, haladak along kejok atum, arat atum setame, kachethan pre doje. Non adihu election lake isi prekjak ason, lapen ke regional political party la ke APHLC si non adihu ke haiji pujat hedi, hadak rat atum kachethan pre. Ahok. Lake labang ke. Nithengno si kachethanlo, ahok. Lahai alam setame neli nu ke si arjulonglo. That means you want to express your feelings. Oh, that's all. Lapen ke adunthu ladak neli chejokdamdet pen akaprek Koson ho, polling station along setame kelang nang chari dam lapuson kedam do. Haladak kedam un ahut setame hadak arat atum setame kachethan pre ason theklonglo. Kachethan pre alam ke lapulo. Haladak along itum lapu a-line mati di keber din do mati di. Hadak along APHLC arjan lake KC arjan lo. Hadak along keber adim anta chilut rang bangse. Mane keber abang ke ong chong. Lasonsi mane hadak arat atum nelitum aphan nangthan dolo. Ning arongpiklo, lapen chehokpiklo. Non Diphu abang ke itum chethan darlo lapen itum aman kedo Sar J I Kathar pen setame nelitum aphan nangthan darlo je, non Diphu aron ke lake Inglong aso lapen ke Kengsang. Kengsang aso. Laso aron pusi pulo. Kalang. Lasi kadokave arat atum setame hedi, BJP along kedo arat atum punon ba Congress along kedo arat atum Inglong aso atum an abang ke itum APHLC arjan, KC arjan alongsi mane kepisi ke-ong pusi birta angkrak pen tame birta long. Kalang. Lasi ning arongpiklo, kadokave arat aphan setame neli ning aklong pen nanglitum aphan nangchorupiklo. Not only East lo, Bujor lo, East lo, West lo, lapen Dima Hasao. Kadokave arat atum setame itum aman kedo asar J I Kathar aphan alangli inut kethekser abangphu, lapen ke inut kemesen, aning kemesen abangphu aphan si kadokave setame vote pilo pusi neli ning chithelo, lapen ke hai ta haipo, non kevangji tarik 4, June tarik 4. Lake itum mesen a-result longpo pusi. Dima Hasao along ta la Daniel Langthasa lapen ahem asor atum anta thurjok pensi ilitum along nangcherap chetudun, la nangli ning kangsam thek-olo. Ning sampiklo, kadokave arat aphan setame, kadokave arat la APHLC aphan vote kipi arat atum an aphan neli ning aklong pen nanglitum aphan akero pilo. Party do-an aphan seta. Aning kangsam. Lapen akero pi parpiklo, jirpi, lasi non puthot neli jirpi jo, alangli setame, she's very young, but still then, alangli rat along, rat asai keklemji aphan, alangli setame labangso ahongjai along vanglo. Jirpi Jacqueline, nangli pen setame rat aphan kopi akechoro si nangli ahin pen pachini-ikji ma apor pilo. Kardom. Pini la talk show Sixth Schedule labangso achatai along nelitum mane kevang ke lapu helo. Nanglitum non kedamtang MP election labangso apor ahut nanglitum kadokave Karbi Anglong arat khaiso atum kedo-an atum aphan setame, Dima Hasao. Oh, kachipiduk itum aphan mesen pen itum aphan nangkeklempidun, mane kethekser abangphu aphan itum aphan do pu itum kachechini pen abangphutin setame labangso apor kachipidun, mane kachechinidun. Di itum Karbi Anglong arat ba itum khei aso atum itum aphan nangkarjap pidunji abang kethekser abangphu dolo pu apor chit ahut itum kachechinidun pen abangphutin setame kereset pen apor pen itum kedodun pen halabangso apor ahut itum abangphutin setame kisi arjan along vote kipi atum an aphan setame mane ning aklong pen neli choron tungpik. Kopima pulo tangte itum akhei ke kevirlo pu menmen itum kachechinidun, kethan kepere ahut itum emek keprangdun di, labangso apor ahut kachipidukdun pen apot. Lasi neli kadokave la APHLC aphan vote kipi atum an aphan ning aklong pen akero kipi kangtung abang ke lahelo, nanglitum aphan choropiklo ning aklong pen. Lasi ilitum setame lapuson itum aphan ikethan ikepere abang kedo ahut jongsi ilitum ahokpet pen itum ining reset pen itum dodunlo pulo tangte non itum aphrang kevangjilang an setame itum aphan keme kechok atovar itum aphan nangkethan abang setame ning arongpo. Lapen ilitum setame kevir atovar kedamdelo. Lapen apotsi ilitum aphan ikethan ikeja abang kedo ahutsi ilitum dengdun peme nangji. Lasi nanglitum lapuson kechok keme atovar kamatha pen nanglitum ning aklong pen lapuson kedengdun apotsi neli aphong aphong setame neli ning ingsampik lapen nanglitum aphan choropik apotsi neli ke kachoro alamthe nanglitum aphansi ekdom lapuson ako chethan un-epin an lapusonsi ning along dokoklo. Lasi kadokave inglong arat atum an aphan setame neli aphong aphongsi akero pilo. Kopima pulote alanglitum sitame an an akhelo pen, arni keso pen sitame meeting along mai, meeting along sitame methang akhi pen chepakonsi alangtum vangji nangdunji. Arni keso sitame alanglitum arni keso ta chinine, lang kang-it sitame alanglitum lang kang-it ta chinine. Lapu sar atum pen, ba central atum pen, buka alanglitum aphan lang ibong ta pidun move, poisa sikai sita pi move, sitame alanglitum methang atangka pen alanglitum chepedamsi, lapuson meeting tame nangdunji, gari tame nangchirjapji, lang tame chenamji, an kangchir sitame alanglitum chechakji, kopi ajoine. Itum khei reng nangji, itum inglong aso atum tame methang ahavar, methang ajagat, ning arong, hanti pen itum dolong nangji pu alanglitum sitame ning aklong pen alanglitum kamatha keme kechok lapuson kakereset ajoine pen apotsi alanglitum lapu an kachepidu. Lapen apotsi ne alanglitum aphan kamatha dam pen anta mekhri kloring kachijinso. Lasi non itum aphrang kevangji ke itum asar, alanglitum aphan nangkarjappi kethekser kereset abang dolo apotsi itum ta ning arong lapen kachihok, itum akemang chunpo pusi neli ahin pen mathalo lapen ning thelo, Arnam ta itum along nangchedodunpo. Non itum aphan sar alangli thekser abang nang-arjappilo. Ilitum alang nangkarjappi ahut jongsi ilitum nanghudun pla lang pulo tangte mo iphrang itum akesung ke ilitum si edai dokokpo. Non ke Arnam itum aphan sar J I Khan itum aphan thekser MPD itum aphan nangtoidunlo, kethekser a-leader nangtoilo apotsi itum ta labangso apor ahut mekprangdunlo. Non ke itum ke edai avelo, Arnam ta adai avelo, sar ta adai avelo, ilitum kadokave ta ning arong pensi ilitum dothak rap long pemepo pusi neli ning chethedamlo. Lapen ke nanglitum kadokave aphan sitame pini ne nanglitum angno kachoro lamthe lapu-ansi ingtonkoklo. Lasi pu alangliphan aro neli ning arlo pen karjuthuji alam abang ke, Jirpi Kaku, ilitum aphan sar ikethan kachini kejakong pu labangso alam ke, rat atum anuttin abangphutin sitame kachini ajakong ke a percentage ke nangli pen ko-anlo, analyze ko-anlo nangli pen, laso kachini kejakong, knowledge is power pu alam sar, akehai sar J I Kathar sar, IAS retired officer alangli ilitum aphan nangkethan pen ko-ansi rat atum kachini dam ajakong kedolo, nangli pen pu-ik tha. Labangso lamthe karju puthak neli la-an na reply abang ke details abang ke kedet tahai ji, seta neli kachini ajakong do-an pen neli nangthakdunpo. Aphrang phrang ke di, monit atum ke di kachini ajakong jake ave itum Karbi akhei atum. Lasi la itum asar tame nangthan ver lo mati di, Indian Army atum setame itum aphan ke, right, kilu thektik okora ba seta nangpulo mati di. Itum akhei atum aphan ke. Thik lason athaksi itum asar kachepadukpik pen. Non abang ke pek jek asam lo itum akhei atum, itum a-Karbi akhei atum non ke anek prang lo. Mane methang ajakong chechini tanglo non ke. Ake ongdung atum methang ajakong chechinilo. Mane sar kachepaduk ale. Sar itum ajoine, itum aphan kachepadukpi ale abang ke. Non abang ke itum a-Karbi Anglong abang ke. Mane nangchelarpo bes neli ning arlo. Ning chethedamlo. 90, 95 plus lo. Percentage. Percentage lason lo. Itum akhei atum hedi, non abang ke amek prang nangpilo pusi neli kachini dam. Lapen kejong nangvan atum lalo. Lalo. Aphrang ke ilitum aphan ethanlo, di Karbi Anglong is a lost district. Di, lost district. Because the level of awareness is extremely low. Indian Army atumsi la newspaper along kipi 2007. Halabangso ahut Indian Army atum rong atok ano phuri dampo, kacharli osomar atum sitame jui rong, lapen hala drugs, Tiranga, Shekhar, Kuber Hor, lahai kangri kangkrang, lasonsi ilitum a-Karbi lapen inglong akhei atum abang, lapusonsi amethang a-life kachepa-spoil, kachepahingno. Lasi lahai thek-ik along pen Indian Army atum sitame Karbi Anglong East West Dima Hasao ke ingbo tanglo. Pi apotlo ma, ladak ke cherok to amei, awareness program abang jumpik. Setame non abang nangli pen ning kachingsam angthek abang ke rat atum kachini ajakong dotanglo. Lake itum asar J I Kathar pen ajok. Arnam ahirjume lapen ilitum asar J I Kathar sar si ilitum aphan e kapere. Arni arni ilitum aphan A B C ha Z an e kethang training nangkepi. Selet le pin pen alangli amek ano kejang apor ave pin pin kesang marli. Alangli ke hedi baji kethom baji phli aphi si amek kejang jang. O lapuson a leadership qualities ke ridam-et ta long masang na. Long mana? Avelo. Longlelo. Lahelo ilitum ke kachini ajakong dolo. Lasi abangphutin ajirpi atum an, ajirpo an, punu pinu pesar phi phu ong kadokave a-party do-an aphan sitame APHLC aphan ning kachingsam pen labangso vote kejok pen ke anuttin aphan sitame ilitum ahin pen chorolo. Lasi neli jirpi neli dum dolang, alangli jo Sang-et Teronpi, alangli Media Cell Secretary, Lumbajong CC, alangli pen kachoroji alamthe kopisi aning kehang lone alangliphan apor pilo. Kardom, pini neli kachoro alam ke lapulo. Kachoro dam ret kepat kethek retji lapu ta kali. Sitame pini apor nangpi pas tame lang sitame apiro pipar pilo. Aphrangsi neli kachoro dam kangtung ke itum asar J I Kathar aphan si alam si choro dam kangtung. Kopi apot ma pulo tangte alang keklem aning keding lapen kachingki mesen lapen athik jot kadokave alang nangchechak isi alang pini arni an sitame rat atum kachihok. Ken alang lapuson arjap dunlong pas tame alang pas tame apiro pipar pilo. Pini neli kachoro dam alam ke lapu-an kethek ko, kethek ret lapu ta kali sitame asap ret sitame nanglitum dong nangchoropo nangchethanpo. Pini lapuson lo kachethan nang kachoro dam alam nang ke itum asar kethek ser lapen keriset pen apotsi itum arat amuluk lapu-an ke-onglo kachitolo. Apotsi lapus arni cholong kedamtang laso kopilo puji ho, mega rally ahut tadi. Ko-an ne ining kangsam, ining karong di, la rat atum sitame aning kangsam ong, aning karong ong si pinso atum, pinso mar atum, risomar lapen sarmar atum sitame alang ta aning kangsam, aning karong pen apotsi alang ke achoi an chihek lap si APHLC longle pu kachetong di. Lapu-an kelang me, lapu-an etok kelang ante kedeng mithur throk atum aning kangsam. Alangtum aphan sitame neli jasemet alangtum aphan sitame apiro pipar pik. Lapen kadokave kevang arat atum an sitame alangtum akam dopik angbong sitame alangtum itum akhei reng nangji lapen itum apharman si asar nangkachesong pi pen ajoksi alangtum vanglo. Alangtum akam dopik angbong sitame alangtum lapu-an nangkachesongdun lapu-an kevang di. Lang kadokave sitame alangtum chiva lapen kadokave kechonangji an sitame alangtum chiva. Itum asar ke alangtum aphan sikai isi nangkapingu ave. Sitame lapu-an aning kangsam yo itum khei longri atum aphan kachesong. Kachesongji aphan lapu-an kachepaduk apotsi ne kachoro retji lapu-an ke kethek o ta kali. Dia kachoro thekthedet sitame lapu-an si ne than. Lapen jirpi, nangli asambak rat aphan pachini ingtung ma, labangso mega rally along, ko-an ne ning karong di, jirpi atum, rat det an sitame amek pranglo, lapen aning kangsam di, rat atum labangso arni ilitum chepaklang daklo. Ko-ansi regional party APHLC aphan kachinghon arat kedo ma. Lasi nangli pen pachini thek ji pusi neli ning thedang, labangso mega rally along ko-an bak armu kachetong aphai nangli ahin pen lapu than-ik thekji ma? Neli ke lakh pho bak ke do-i bo, ma'am. Lakh pho ason. Say like, lakh throk ason ke do-i ma. Like, 2L ke plengkaiji, 2L an ke plengkaiji, lasi hala nangkedun un-e arat atum an abang pen lo tangte labang ke nangkedun un-e atum anta ladak vote kipi dolo. Nangkedun un-e si ong lang, mane nangkedun nang along pen hedi banghini, banghini laso si angdun chot lang. Nangkedun un. Nangkedun thekthe atum si ong lang. Lapen hedi, isi lam, rat aphan ning kangsam athepi ke lalo. Di, Dongka a-program ahut punon, Duarbagori punon, Chinthong, Socheng, Rongkhang punon, Vothatlangso LA along, Howraghat LA along, lapen Diphu LA along, Dima Hasao along, Bokajan LA along, rat kacheto non atip abang ke nangli pen mo pachini-iklo, non aphong ke prekjek. Labangso ke prekjek ke lake Arnam ahirjumelo. Lapen ilitum aphan nangkarjap pithip, akehai Sar J I Kathar sir, alangli ahokpet pen karjap amat rat atum non atiptip ke APHLC aphan le vote pi-ik lonang pusi akehai Sar Daniel Langthasa ta aphrang alangli video pilo ke di, lasi ilitum lahai pen ta itum Karbi lapen Dimasa inglong akhei do-an ke ilitum non aphong ke ilitum ning arong lapen mane mesen a-result si ilitum longpo pusi ning chithelo. Lasi mega rally ahut punon nahok awareness program kedambom ahut sitame aning kangsam atum abang motor a-bus pen kipidun reserve aphan, rat aphan kapangthung kaparneji aphan dak mega rally along sitame ilitum aphan akaprek a-party atum aphan sitame nangkacherapdun dopiklo. Lasi alanglitum an aphan ta suri suri akero pilo lapen ke nahok sitame atok ano kacherap lahiki aduni pensi alanglitum kove chojorchot, bikron chojorchot, di, kopine han, hanji di han kachojor asar pimar atum aphan lang ta he. Ning sampik an. Alanglitum abang la APHLC a-program dolo pulo tangte sa ketili phule pen vansi, sa nangkethondundun di oi. Adang na member hostel along ta. Sonsi him nangkethon, sa nangkethon. Abangphutin anuttin. Han kejor pen chenglok, chukangtip pen chenglok, Auto Association atum aphan ke choro-vek nangji. Pima Auto Association along hedi, itum a-iklo, a-ong, amu, kadokave atum aphan hedi, choro nangji. Alanglitum pilo, Auto Association atum anung anung ta hedi, APHLC sir, akehai Sar J I Kathar sir, a-poster chepabon ponpo, latum auto anung anta chepabon pon-etpo. Alanglitum awareness thepik kam iklang. Oh, lapen auto kevek atum he oi, samarli. MA kaporhe atum ta do, MPhil kaporhe atum ta do, BA, B.Ed kepass atum ta dopik. Lahai atum ke mo, itum asar hailo, Arnam ahirjume pen hailo ponte, anuttin abangphutin lo ke di, voreng avarsai pu pen chenglok, kachingthur avarsai pen chenglok, latum aphan ta ning chingduklo. Lapen all social organization atum an aphan sitame di, la sopinso asong, so-arlo asong, kadokave atum aphan sitame, lapen women organization atum aphan, lapen di, kadokave la dhorom kaprek kaprek adhorom atum an aphan sitame, a-Christian, a-Honghari, lapen ke aron kimi, lapen ke aron do-an atum aphan sitame, di, non aphong phong ke, la kadokave sitame ning kangsam do nangji pu pensi, anuttin ta contribution hepiklo. Lasi ning chingduklo, lapen akero piparpiklo. Arnam ahirjume, ilitum a-Karbi Anglong, East West Dima Hasao, adontin, ahemtuntin, ahem arit asomar lapen apai apo ilitum kadokave aphan ta Arnam ahirjume pidun nang lapen nanglitum kadokave sitame ilitum ning isi pen ako kengkam chejor thulo nang. Lahenlo kachoro kardom kapajirlo. Lapen puthot angdeng ilitum damthu-iklo nang. Ilitum non ke kengsang ahem osomar atum kebidundedetji aphan kacheremek labangso api apo atum aphan kachiningri. Pima pulo tangte kengsang aso ahem kebidun pen ilitum amumar lapen don rak osomar atum ko-anlo kithi kevir, ko-anlo ilitum la aphai non chihisap dam-etlo tangte itum dopiklo. Lasi ilitum abangphutin adontin ahem sitame osomar aphai kejum pen ajok ilitum adim ke, itum anglong ke, ilitum osomar abang la population jumbomlo. Lasi pini nelitum ajirpi pen kopisi alanglitum pen rat aphan kethan ponji ma labang ke alanglitum aphan inut inut pensi arju pon-ikpo. Lasi jirpi kaku, alangliphan karjuji abang ke lahenlo, pini kopi apotsi ilitum aphai kejumbom ma. Lapen kopi athe pensi ilitum lapu-an ilitum aphai ke di kekamji kali, ilitum aphai ke nangjumbom, nangjumbomlo. Lapen ke kengsang ahem kebidun pen ilitum ale tong kedo ma, kalukson si kedo ma, nangli ahin pen than pachini iktha. Chorolo ma'am, labangso alam he aphuthak itum asar pen name nangthan verlo. Det jongsi cheraiji pulo tangte itum muluk ke lake kenangsot. Lake itum amonit jongsi ave pulo tangte itum adet kosonsi itum cherai thekpo. Lalo, lasi itum asomar jongsi itum a population jongsi itum chepa-ongji le pu tangte itum asomar abang ke itum kapa-ong. Kapa-ong kenangsot. Kapa-ongji kenangsot. Athe non along abang ke langdamlo pulo tangte inut lapen banghini lapusonsi osomar setame bichot. Labangso kopi pusi bichot, labangso alamthe ta lalo. Itum kachorengji aphan avarsai kave la ta isi lo. Oh, ho, ho. Kopi pusi itum kachorengji aphan itum labangso avarsai kelongledet lo. La same isi question dolo. Lake kopi pon ma pute det along keja atum. Itum ahavar along keja atum akechokche pulo. Itum ahavar lake inglong ahavar apot itum kelong nangji kosonsi a right. A right. Lapen ke, justice. Laso ta kali itum kelong nangji akam. Lahai itum chelongle pen apot. Itum ajakong cheharjap un-e. Itum asomar atum aphan chelana iji ajakong ave itum. Goreng avarsai itum kelong nangji ateng itum longle. Lahai pen apot osomar setame itum ake-ong itum chebi thekthedet. Lapen la osomar inut banghini vet an setame amethang along chebi bedetsi kengsang ahem kebidun aphai si nang-ong nanglo bonte. Keduk pen ajok. Keduk pen ajok, laso ta kalang adi ma'am. La itum kosonlo, itum adet nangkeja atum hedi kechokche pen apot pusi neli labangso alamthe abang neli chongdam itum lapen pudam itum. Athe jongsi ilitum setame hedi methang kachorengji aphan itum avoreng avarsai dole pu tangte itum tame isomar atum aphan itum kachelanaji aphan ajakong dopo. Lapen ke isomar atum aphan kapacharliji aphan itum tame ajakong dopo. Lapen bang ahem setame itum bang ahem setame itum bidun jokpatpo. Setame neli kejong nang atum ke det keja atum kechokche pen apotsi pini arni ilitum labangso kesung itum pu nangkoklo. Lapen ke itum asomar atum aphan pen nang arjulo, kengsang ahem kopi pusi itum bidun nangkoklo. La tame mohen neli kaningje dam pen labangso alam nangchetonglo. Athe kopi pon ma pulo tangte la ta lasonlo, asomar itum inglong aso itum pudam nang, itum rong along kedo atum ke asomar setame bangpho throk lapuson do. Kam choklem chot pen lahai osomar atum aphan kachelanaji aphan ajakong avedet. Nisomar ta thek nangji, lapen nisomar ta bang ason redunset nangji pu akamatha pen apotsi api apo atum setame asabak thekji bon pu ajoine pensi bang akhei along punon ba bang ahem along non setame kebidun ma pusi neli ning arlo kamatha. Setame labangso alam nang arjuje pusi neli ningjedetpo. Setame neli ahin pen bang ke kachiningri kangtung abang ke lasonlo je. Ne inut apai lapen ke ne somar, ne so aphan ne kachinghon, koson ma kachinghon, lasonsi nangtum tame nangmethang asomar atum aphan bang kachinghonpikji pusi neli ning chethelo. Lapen neli matha damlo. Laso apotsi nanglitum kachinghonpik aso si nanglitum ha bang ahem kebidun pulo tangte, nangli kalacholana, lapen nangli bihek ako pen kachorbak. Labangso apor non adap ke lasi pacho nangji, di osomar atum aphan itum kethik pidodo ke di. Adap lo pulo tangte anso pachopo, anerlo lote anpi pachopo, lapuson itum kapathik doji ke di osomar atum aphan. Ante itum kachinghon pen ajoine si la-an tame itum ru thailo, lapen pi pajirlo, setame la-an itum kachinghon aso si ha bang ahem along bidunkok pen. Bang along, bansot bidunkok pen. Hala cholongle ne, cholonglelo ne, lapen ke kopi koson ne aduk do ne, dode ne, labangso alam ilitum main abang ke itum apai atum si kamatha nangji. Tangte laso angbong neli nangliphan arju ingtung Lamjirti. Apai apo atum, osomar apai apo atum, jasemet BPL category. Kedukdet hemtun apai apo atum abang kachininedet pen ajoksi government atum facilities kipi do. Midday meal scheme. La osomar atum aphan, la Sarva Shiksha Abhiyan along sitame osomar atum, di irui pen angbong, timine vuti ahan, ok ahan, han parvo, lason sitame non ke a-school tin ta dolo. Tangte kachininedet pen ajok lo ma, mate latum chini lor pen sitame bidundet lo ma, labang nangli, ko-an rat aphan than thekji, labang than paklar-ik tha. Pi apot ma pulo tangte, government a-schemes ke di osomar aphan, mane girl child punon, boy child punon, pinso osomar, arloso osomar aphan sitame a-schemes do. Lahai a-scheme ke ilitum rat atum aphan pachini dam-o nanglang, lapen ke rat atum abang jasemet hala rong atok atok he-oi. Ha Borpung, Tarapung, ilitum ledam-o nanglang, tovar arleng arlok kedam pen. Osomar sandal ave pinpin, haladak kachethon. Tangte, lason athaksi ha Chinthong, punon pu Meghalaya border, pu Golaghat border, pu Nagaland border, atok ano pen. Lapuson ilitum kahumri dam, akenangsot ko-an kethelo nangli pen putha. Lake akenangsot veklo, ma'am nangli labangso alam nangkarju ke. Ilitum akhei atum ke di chethan pin nanglang. Awareness ke di mane dam pin nanglang itum. School along punon, lapen ke rong along, rong asar ahem pusitame di itum monit pangrum si di labangso alam ke itum chethan-o nanglang. Athe kopi pu ma chinine ajoine lo latum. Chini pu ason tangte kachini helo jakong pulo mane di. Chini pu ason tangte lahai atum tame ha bang ahem kebidundetlo. Lapen ke labangso bang ahem kebidun pen ta kiphu phe pu ta kali. Kiphu aphong aphong, Nagaon along pusitame di, kiphu aphong aphong. Mane, aphrang ke social media kai kalidet nang apot, kachinidun abang kom-olo. Haladak along, lapuson si thidamlot, kithi abang arpum sitame, methang ahem along, kachivam longle lapuson ta dolo. Lapen ke kosonsi pupo, ahem kebidun pen, methang akur hadak, bang kengsang atum akur dunjui lapuson sitame itum, non aphi abang ke birta along ake-ong pi hedi dolo. Seta main abang ke, ilitum a-Karbi atum ke di phodet tele dan tala ta isi dolang. Kopi apot mate kachinine apot he, kachinine apotsi phodet sitame tele dalo. Kedamtang aningkan Sumila Ronghangpi sitame alangliphan ke akereng ak sitame kai choklo. Di, last tame aningkan do-o-e lang. Aningkan do-o-e lang ako non penang parni siha sitame Rahul Rongpi. Di, la itum kachinghon abongso. Alangli sitame kok ha chipidet pusi pu sitame a-reality abang lake kalidet tahai. Sitame la bang ahem kebidun pen lo mati. Laso aphrang phrang jong kesung. Kipho ko-an ame Sumila Ronghangpi tame khor pachudun ason lo. Sitame itum a-Karbi atum aning chelar hekhilang. Lalo, lasi phodet, itum, phodet tene da. Oh, phodet tene da. Lasi itum awareness abang hedi ho, itum mane sang sedet nangji labangso alam aputhak hedi. Itum kapachini dam, kethan dam abang hedi, itum ington sedet nangji lalo. Tangte, isi dothulang, ko-an bak a-population si non example, Nagaon along. Nagaon along maximum Chinthong along punon, Rongkhang pen punon, Socheng pen punon, penang an osomar Nagaon la kengsang aso ahem kebidun a-percentage ko-an bak nangli pen, mane mathadunlo, ko-an bak dolo? Neli labangso alam abang ke mane, aphrang pen pu abang mane neli idea alam abang ke neli labangso alam aputhak abang ke di. Setame, haladak along kedo arat atum pen tame neli che-contact longlo, arjulonglo. Mane dopiklo pusi pu. Okay. Dopiklo hala pu main ke di la Chinthong havar pen. Okay. Lasi, hedi jirpi, ladak ke, KSA atum pen setame, akehai, KSA, Jabangphu, Jabangphi, President Secretary, alanglitum pen setame humri damlo, police verification pen ahem ahem tarlip damlo, amat more than 2000 a-osomar ilitum Karbi lapen Inglong osomar atum Nagaon along non ta buiduk lang. Lasi ilitum pen setame isi abang ke, like we have to create awareness program. Like ilitum PS along, CC along, LA along, Central along, ilitum, pu alangli ke, lum example, Women Wing, Lumbajong a-president. Alangli ke media cell secretary. Pulo tangte, ko-ansi aphai ilitum, Karbi lapen Inglong aphai ko-ansi ilitum, kesung kepho ma, laso percentage jongsi alangli media cell Sangpi, Sang-et Teronpi pen jongsi lapuson Lumbajong along setame lapuson awareness create ponbom, pachini ponbom, social media along punon, di press meet along punon, ba public speaking along punon, ba news atum aphan kilo punon, lahai percentage abang che-update dun voilo punte ilitum chini ponbom poti. Lasi ilitum along non keklemji buiduklo. Lasi puthot nanglilong vangthuji neli, lasi Sangpi Jacqueline Englengpi alangli pen ko-ansi labangso aphuthak ilitum Karbi Anglong East West Dima Hasao, Karbi lapen Inglong akhei osomar ko-ansi ilitum kanahoklo, lapen ko-ansi ilitum labangso acherok tok amei ke ko-ansi ilitum non practically, theoretically, practically ko-ansi ilitum grassroot along kele damde dolang. Lasi komantu pensi ilitum labangso program kecheng ponji lapen ke ko-ansi ilitum labang ke ilitum cheja cheja pon nangji. Chorolo, labangso epei epo atum aphan, osomar aphan kachinghonpik nangji pu labangso apor along setame neliphan pei epo atum aphan kachiningri ba keme kechok aphan kachiningri labangso alamthe along setame neliphan apor neli pipon apor akero pilo. Neli pen ningje pon ingtung, itum labangso program, labangso awareness abang ke itum peder ripin pen, prapjin pen ilitum un pulote penap penap di lapuson apor si abangphutin organization atum do-an, song atum do-an setame cherok tok pensi kaiketa do nangji. Neli ahin pen chiningri ingtung. Lapen isi neli chiningri ingtung, pei epo abangphutin apei epo atum aphan setame ilitum Karbi akhei ba Inglong aso akhei atum ke kamatha amatsi itum ke ingdai he. Kopima pute prekpik. Bang akhei pen ilitum ke kachemelai le ke thepiklang. Achitim ta suselang pule ilitum chejong damji. Kopima pulote ilitum ke isomar aphan langdamdepin, ilitum pei atum pensi chelang nangji. Itum akamatha ke ingdai he. Athe neli setame ningkan 6 bak bang akhei kengsang aso atum pen neli pu chingki chethan jirpi jirpo lapuson neli dolonglo. Halatum amei ke prekpik. Apot asomar setame lason thakthak. Halabangso bang aso atum asomar ke halatum ke amei na bang thetang. Ilitum Karbi atum a-osomar amei ke bang hei ko-an tame ilitum ke thakdun haihe kaphere. Lapusonsi dokok. Bang aso atum ke lapu kali. Bang along kepachodun, kechodun longkokji. Bang along kosonsi ne lapuson pinedunji ma, halaso amei bang latum ke kaiketa cherok tok lapen ke latum labangso amei bang thepik. Lapen apotsi ilitum Arleng osomar atum aphan ke bang aso along kebidun ke ilitum ke ington nangpo. Atheke ilitum asomar atum ke bang nangpanghon meme nang pu ta thekthe. Itum ke keklem pe keklem. Bang nangketoi aling lo, neke bang ahemsi do, neke lapuson, laso kachephere si ining arlo dokokpo, anke bang nangpivok chobokpo. Bang nangsi chori pulote cho-en haihelo labangso osomar. Bang jongsi ha labang lapuson klemnon, aketer ahormu setame otnon pulote latum otpo. Jo lapuson, kopima pute ilitum ke kamatha ingdai he. Itum methang pei itum pen tame chechini. Itum bang aso pen damrapet tha, dorapet tha. Halatum alam kaningje, ilitum kaningjedun, emethang pen tame chechini, ilitum esahos ave, itum ke ningjedun ai. Kosonne itum ke akamatha amatsi ingdai heklo pusi kaningjedunji aphan, kachedandunji aphan itum ke theksi thekthe, unsi un-e. Lason thotsi itum methang pen ta chechini apotsi isomar atum ke ilitum alon rek ta avelo. Athe halatum ke kamatha ta ingdai heklo, kamatha ta bihek lang, ilitum ke yarta ta dolo, kamatha ta ong nangpo, setame ilitum ningkon lapu-an chophodunde, ningjedunji adim, ili haidet nangji adim ta haidun un-e, ili cholongkop nangji adim ta cho-endun thekthe, ili keklemdun long nangji adim ta ilitum choklemdun thekthe. Anke hala isomar atum ke ilitum aphan itumsi bidi gyan lapu chok, lapu chokche, lapu klem temeji, itumsi kethan kepere nanglang isomar atum aphan ke. Setame itum kidukdet ajok, kavedet ajok, isomar thek nangji pu aning abang ke ilitum ta do. Itum aphan ta arnam kamatha jakong, kamathaji aphan itum aphan ta jakong nangpi apotsi ilitum ta ining abang ke dokok apotsi isomar thek nangji pu akamatha abang ke dokoklo. Lapen apotsi bang ahem ta kebidunlo. Setame pini neli nanglitum aphan choningri ingtung, peipo atum aphan bidun nangji, bidunji pusitame ilitum Karbi ai methang akhei hijan angbong lapuson asomar kave atum ta do, ba asomar ke do setame kaporhi do-etpo, akehelo do-etpo, ba kaporhi angdeng ingtui vingvangpo, hem akam ke, hem asai ke chiklem apor ave, lapuson ilitum along ka methang akhei along ta do-o apotsi nanglitum awareness pinon, KSA atum aphan ba organization atum aphan ba lapu contact non, arjuhor non, methang akhei angbong ta do apotsi nanglitum aphan choningrilo, bang aso, bang akhei kengsang aso atum along abangke bidunri non. Ilitum kalukson thepiklo, kalukson aphai nang-ongpiklo, itum akesung tame lapu-an ke kojo un-e. Itum methang akhei along ke lapuson akesung an abangke ilitum keklem kedam ke lake kopulang, keduk ajoine, kave ajoine apotsi bang ahem kedo pulo tangte klem nangpo, dam nangpo. Setame bang aso atum ang kachinek ason an ke methang akhei, methang a-ok avi pinak apotsi masap-o ke ikachinghon kedoji. La apotsi nanglitum aphan choningrilo. Bang aso kengsang aso atum along ke bidunri non, kedamtang Sumila Ronghangpi aphan sitame alanglitum po soso, alanglitum ninghang an langrem pen aphi alang aphan akereng et-et pisi me kaichok, lapu-an ke ilitum ning keduk kangjinso ta hojo un-elo dei. La apotsi nanglitum aphan choningrilo. Ilitum methang asomar ke ichichi, methang asomar apotsi ilitum chinghonpik thek nangji pu ajoine si nanglitum ta bidunlo. Setame nanglitum kebidun pen ilitum aphan akeme ke vang-i-edetlo. Itum kachinghon ke nangpavedetlo, nangpavirdetlo. Tangte labangso along nangliphan arjupon ingtung duk jirpi, nangli osomar bang ko-an dolo? Neli banghini ta dam non amat. Tangte la banghini osomar aphan nangli bang ahem tong kebidunlo ma, mate nangli hostel tong kebi ma, nangli hem pensi osomar aphan school ketoidunlo? Neli ke, neli sopi akleng aphan abangke, neli ke hostel si kebi, sister atum along, sister convent along, non class 10 angdeng porhibomlo. Lapen ke kebi abang aphan ke, hemsi non mat ke pedolang, setame alang aphan setame, class 6 an lelo pote, hadak mane bihek an aphan ke, mane accept selang sister atum. Apotsi class 6 angdeng an lelo pote neli kebi abang aphan setame neli sister atum alongsi kebidunji aphansi ninghang, neli avedet setame neli pethekji aphan neli bor-i. Neli thekthe alar neli osomar thek nangji. Lasi neli ke akemang. Apotsi neli avedet setame neli un-an pensi neli chebor-ilo. Tangte jirpi, nangli la osomar banghini arnam nangkipi adan, la banghini osomar aphan nangli koson pensi livelihood sources kerengji, mane itum kithi kereng ke, itum arideng kali, arnam arideng, lasi ilitum pirthe dotik ahut an ke ilitum chota chonangkok, lasi nangli osomar aphan kachematha pen nangli kai along kopi mane asai si nangli klempon-ibomlo? Suppose nangli pe choi tong keroi ma, mate nangli pine private school tong kethan ma, mate kopilo labang asap-o rat aphan dei nangli experience ta, yeah, it will be good if you share, right? No? Neli choropik labangso alamthe abangke. Kopima pulo tangte neli ekdom laso alamthe nangkarju pen ke neli ke ning aklong pen si alangliphan tame akero pilo. Lapen labangso alamthe neli mane alangli nangkarju pen neli ning arongpik an neli ke. Kopima pulote neli ke aphrangsi ke arnam aphan ta ne choro. Athe neli non ningkan throksi ba nerkep an dolo. Neli ke kaprek ason neli thekthe. Setame neli ke neli osomar banghini ne menasi chelang, ne menasi ape ri pen chenglo, kepacharli kadokave setame kecho kejun kadokave ta neli menasi chiri. Setame neli ke non kedamtang lapuson ningkan throksi nerkep angbong neli klembom ke, neli ke Manja Bojar alongsi pe ri blouse lahai hai, kurta, frock lahai hai choroi lo. Lahai hai choroi pensi neli ke neli osomar aphan, neli methang kecho kejun aphan ta neli ke choklembom. Non ne aphrang kevangjilang an tame neli ke lapusonsi ne osomar aphan kepathekji aphan ke neli ke un-an pen bor-iji. Pulo tangte nangli ke machine ke ahum ke-ong ta longpo ke. Non APHLC arnam hirjune pen APHLC ke hai sar J.I. Kathar sar nanghailo pulote machine ma kenangji, hon ma kenangji, ma therang kethak ma kenangji, kopima nangli abang ke lake kelonglo ke. Lasi non tame ne chethan ingtung. Ne non ta keroi abang ke dingve. Sitame ne machine ke sarita si namelo. Ekta abang ke neli pine masi ne te asuti abang nanghang masi ekta abang ke ne pidetlo. Ador ekom pen suri hini pen ne pidetlo. Sitame non ne long edo ta hum thom ke dole. Jo. Jo non lapuson si alangli kachipaduk di oi. Alangli inut ardo avedet lang. Bonsitame alangli asomar banghini aphan ko-ansi kapethekji ma, la alangli kabor-i along charlidun senang. Neli machine keroi ta nangcharlidun thu nanglang he. Lasi chethan seroi, chimum seroi nangji. Lapen ke ilitum chethanlo pulote cherap seroi longpo. Ning chingdukpiklo nangli experience alam kachethanpo. Lason thakthak si jirpi kapu sitame, alangli sitame neli thekdunlo, sitame alangli kopi tong keklem mek labangso livelihood sources abang. Athema ilitum aphan arnam di iri keng ipilo, ilitum klemthek lasi. Alangli ke kopi tong keklemlo mek lasi, sarpimar aphan non, sarmar aphan non, alangli sitame kopine klemlote long, chepaduklote pu labangso alam nangli abang ke kopisi keklem klemlo mek jirpi. Kedamtang aningkan la party along nangdunde ako ke neli ke tuition hai si chethanbom. Okay. Hem along lason osomar atum bangpo lason hem along si thanbomlo. Lapen ke non party along nangdunde abang ke meeting nangdun longle ahut abang ke therang thakpo. Oh. Gamusa. Ason nangli festival along sitame pinang an. Festival along sitame neli aningkan abang tame dukan hai bidun. Lake. Along dukan elo adin chipathikpo lapusonsi ason ason item hedi. Enampo. Wholesale pen enampo, hadak jordunpo, lason lo. Non at present tame neli along lapusonsi do. Honki aphi ni tangho, lapen ke pekok tangho, ason ason lo mata neli along dolang, lapusonsi, komat ma ning hang atum, lapuson social media pen hedi, WhatsApp along, lapen ke methang Facebook along, lapuson post po, aning hang atum, lapusonsi nang order po, thonang po, lapuson. Lasi, hala, bang ahem, kengsang ahem, kachobidun atum an adon arap atum sitame, alanglitum ta therang le thakthek, ba pe le roithek, ba han le chojordun sitame, kethek ason an klemle bana. Di beauty parlor khuli non, beauty parlor ingpu non, lapen ke han kejor ta selet nangne, ilitum kethek ason an ilitum klem chepaduk nangji. Isomar aphan jongsi itum chinghon pulo tangte, chinghon pulo tangte. Isomar aphan jongsi itum ning aklong bai itum kachinghon do pulo tangte di, nangklem aling sitame nangtherak re. Ahok lake. Katherak je kopima isomar helo itum a-future lo. Ya. Jongsi itum chepaduk pen jongsi itum bor-i pidun o pen hedi ho itum pacharlidun thekser. Mo nangthi nangding pen jongsi labangso so kemesen akam jongsi nangklempi pute lahenlo itum ke. Athema youths are the, athema youths are the future leaders. Di, lasi itum asomar ke lake, so itum a-society si chingthurpo. Lalo. Lapen labangso Karbi Anglong East West Dima Hasao ke itum a-Karbi lapen inglong akhei atumsi mo itum kasarpi kasarbura ahut an sitame isomar atumsi, they are the future leaders. Di, lasi abangphutin adon arap atum sitame bang ahem kebidun abang ke, labang ke chokchelo. Ton nangpo. Ington nangpo, lapen ke ilitum adon pit mate a-PS pit si ilitum ke kelut nangpo samarli. La chethanpon nangpo. Mai, hala loudspeaker che-otpon dongdong hedi. Ilitum aphan bang present nangpidun ta do, bangso tun apei apo atum aphan koson pensi nangli alanglitum aphan than-ikji ma, lasi nangli methang experience pen nangli than asonte rat chinipo. Lapulo ne osomar ke bang kethom lo. Bang kethom lo pusi ne vet kelang lapu kali, ne chor pen banghini lapu cherap chiri si osomar ke pu chelangbomlo, pe ri sitame ne ta pini hailu sitame chethakdun. Lapu lasonsi meeting sitame dunbom. Lason bang ke lasi kadokave animarli apei atum sitame lapulo kethanji bang ke, bang hem chobidundedet la methang ko-an ma kethek bor-i an cholong an cho avedet ta avedet lapu hem si osomar chelang rang long rapet te puya si ta matha damlo. Thanlo. Kengsang ahem abang ke kebidun abang ke mane ington nangpo pusi nangli ta rat aphan than pachini damlo. Lapen ke Adontin an abangphutin atum sitame ilitum labangso alam abangke, we have to reach at the grassroots level. Itum women atum pen, so-arlo atum pen ilitum adon adon itum kachihumri dam, lahan kejor atum along pen ilitum chengpon-ik nang. Dei, alanglitum asomar bang ko-an ma. Lasi asomar aphai edon pen bang pho, bang throksi, ba bang phli, ba bang hini pusitame alangtum ko-an a-income source si han kejor pen ta kedo ma, alanglitum asomar jongsi matric pass pen, matric pass det pen ta college kedunji aphan alanglitum along rideng kadore dokok pulote, alanglitum aphan ilitum kethan dun, kethan dun nangji abangke, ilitum alanglitum along kacherapdun, kacherapdun ke bidi sore pen chenglo, nangli aduli pi, nangli hiki pi, neli sika isi pi, nangli sika hini pi, lapu pen sitame ilitum cherapdun nangpo. Jasemet han kejor atum along ilitum humri nang pangcheng-ik nang. La chokji kedi, lasi ning samlo, lapen alangli pen sitame kopi de kikupon do thulang ma, jirpi? To. Ante neli non last round ke jirpi kaku nangli pen ko-ansi rat aphan nangli kethan kapachiniji kangtung, kopine kenangsot alam dolang ma, labang pachini-ik tha. Kenangsot alam abangke lalo mohet pen tame ningje keningje laplo. Setame kenangsot nei abangke lalo itum non abangke amutpi alam lo neli pen pu kangtung abangke la osomar abang hedi bang ahem. Lapen ke labang kanam sena nanglitum ba nelitum lo, ningkan ko-an di pen bang ahem kebidun osomar bang akhei along kebidun pen, komane bang ahem kedodun apensi pini arni doctor, engineer nangkeman lason chetheklong ma. La chelang nang chena. Juk oji. Kali, parong ahem kebidun pen. Avelo lake. Oh, komane kithitang lo. Oh, kithitang arpum si, lata chelong ma chelongle ma. Lasi di nangnelo, la bang ahem kebidun abangke ingtonnon, la pini pen abangke nanglitum aphan nangchiningrilo, lapen ke inut apei, lapen inut apo lo pulo tangte itum asomar aphan kachinghon pensi mo pen tame, itum kosonlo korte pen setame thanlo, alangli setame ko-an chepaduk asomar aphan hostel kadokave chebidun alangli inutvet pen ajoinelo. Thik lapuson thakthak si ongdung atum tame lapuson dolo. Lasi itum non na kacharli nangji abangke methang akeng pen kacharjap si charli nangpo. Ne tame ne osomar ne ke la-an ne chepaduk theklo apot, ne la-an aphan ne chelang un si ne chebilo apotsi ne chelang un lapen ne charjap unpo isi, ne setame ne power do pu itum chelang na lapen ke ne setame ne jakong do pu chepaklang na. Dukan kebi han kejor pen chot lapu ta kali, peri kethak pen chot ta kali, itum non akai ke longhong kapangreng, vo kapangreng, bi kapangreng, lapuson setame itum rong along kedo lang non lake. Di itum longhong an pusitame kiri dam joike, ba vo pusitame kalana joike, bi pusitame itum kelana joike, la-an kesungpik, pini kali lahai ke, kalana pi kali. Lasi ilitum lahai chepaduk pen le, ilitum asomar aphan itum chelana nang, pathe pading lo nang, lapen ke ilitum bang akhei along, bang ahem kebidun abangke, ilitum pini pen abangke, itum ington pon nang pusi, neli ning aklong pen ilitum aphan kadokave aphan setame nangchiningrilo lalo. Lasi ilitum population ke, suppose, example, 2021 ke ilitum 40.5 percentage an kedolang. Lapen 2022 abangke 39.5 percentage la-an nangsun-etlo. Anke 2023 chuning, pining 2024. Pining anke 39.5 percentage pen aber si nangkesun loklo. Itum aphai, itum armu, Karbi lapen Inglong akhei atum. Lasi mane ke di dawai daru kelongle pen Diphu Medical College along akejoi pen haladak kelongle ta do. Tangte keduk kelak aphai atum ke ko-an ladak si kachelang-ik aphan ta. Lasi ilitum ladak kachechini dam nangji ke ilitum kadokave setame pirthe kevang malomso vet. Lasi ilitum anuttin abangphutin setame kacherap, kachinghon, kachidiya seroi, lapen ke kachejapon seroi. Labang ilitum do nangji, lapen ilitum pangchengpon nang pusi, ilitum mo pen setame rat pen che-share-iklo. Lasi jirpi, mane Jacqueline along vangve aphrang, lasi ilitum aphai ke nangjumpiklo. Lasi bang ahem kebipon abang ke, non pen apar, pini pen apar, kengsang ahem kebidun, komat ahem si kebidun, Komat abangphu abangphi ahem arit atumsi apai apo atum kebi abang, kebidun ma la constituencies do-an sitame, constituency a president secretary women atum sitame labang, mane isi, kelang charidun nangpo, lapen LA president secretary women wing ahin penta charidun nangpo. Lapen PS women wing president secretary atum sitame amethang arong along, arong asar along pen arjudam nangpo. Komat ahem, Ateron hem, Aterang hem, Ronghang hem, komat Ainghi hem, Aingpi hem, komat ahemtunsi kengsang ahem kebidun ma labang rong asar along ilitum ta karjudam pangcheng-ik nangpo. Lahenlo. Lasi nangli pen rat aphan malomso kopisi kepathan, kethanji ma labang malomso apor pilo. Lalo, mo pen ta chethan tang alamlo, ako choningri thu lethot lethot abang ke lapu helo. Ilitum asomar atum abang aphan chini peme nangpo, kachingjinso kachinghon pen do nangpo, lasi parok aso bang kengsang aso atum along bang bidundedet nangpo. Amut alam bidundedet nangpo. Jongsi ke-un-e to, klempi un-e tame thek nangji, akemang akar-i do pote methang akhei ya nangbong. Bidunnon, mane ahem ke, mo pen sitame pulo di, arju hornon, mane ahem Diphu malom sitame ba Bokolia, Dokmoka malom sitame, ha. Itum dak Diphu area malom ba Dokmoka, Bokolia labangso area malom ke bang ahem kebidun ke kom. Apotsi bisi ke-ong ke pu Langber along pen bang arjudun longsi ke-ong. Laso apotsi o Chinthong labangso ahavar along bang ke lapuson arjudun longsi ke-ong apotsi alanglitum sitame kalanglo asomar chinghon duk apotsi kepathekji aphan ke ning ha. Labang itum kam ke kelo sitame methang Karbi akhei ya nangbong le bidunnon. Di, mo pen ta pulo mane hem ke asomar kave atum ta, asomar kalana pon kangtung atum ta do. Ako lason chot kali mane hem ke, bang kethom bang phli asomar do sitame the soilo, kaporhi soi ba, lapu service amethang klem soilo, hem kam klem bang avelang. Lapuson ta do, apotsi lapuson methang akhei ya nangbong le bidunnon. Lapen itum pei po atum kachini peme, akenangsot abang ke lahelo. Ilitum Karbi atum akhei atum ke kamatha abang ingdai he, isahos kompit. Labang chechini peme nangji. Athe itum tame isahos jongsi do pulote bang hem le bang aso hem le dodun pusitame bang chonon pu nangtoiledet ta cho-en hai. Bang la klem vot pu ta, ne nephu keso, ne un-e. La chethak hai, ilitum laso asahos jongsi itum chipidun pu asonte lapu-an bang nangchenek ajakong avedet tahai mene. Sitame itum ke theksi thekthe lake unsi un-e. Itum ke bang akhei along kachesongdunji aphan ke kopi koson pen apotlo ne sitame itum ejakong si itum ke prekpik. Isahos si prekpik. Lasi labangso alamthe abang ke nanglitum aphan choningri, kamatha dam neli nanglitum aphan lapu-an kabojai dam parsik thekthedetlo. Sitame labangso alamthe abang nanglitum en peme tha arsikpik labangso alamthe. Itum isahos abang komhek labang nanglitum chini peme tha. Lasi labangso alam nanglitum kamatha ning aklong pen nangtum deng peme ra labangso kamatha abang parsiknon, nanglitum aphan choningrilo, bang parok aso kengsang aso atum along abang ke bidunrinon. Isahos ipu ke, mane kamatha ajakong jumhek aphan si nangli pudam-iklo. Lasi jirpi, nangliphan karjuji do-olang, mane do-olang sitame non chihek pen nangkarjuji abang ke lalo, jongsi nangli edon ahem, teron ahem, nangli Lumbajong CC, Lumbajong constituency under nangli president ahin pen nanglitum humri damlo. Tangte haladak teron ahem, haladak osomar di bang phli bang pho dolo. Ante laso osomar atum aphan koson pensi nangli halatum aphan government avarsai ahin pen avarsai do pu nangli koson pensi nangli haladak rat aphan nangli kahumri dam cheng-ikpo? Komat alongsi nangli kahumri dam-ikpo? Dado laso arong ke Teron hem ta do, Ronghang hem ta do, osomar, asomar chan-olo, lapen ke school ta padundedetlo, lapen ke labangso ahem atum ke bang ahem chobidundetlo, kengsang lata, kengsang ahem chobidetlo. Bonta nangli kosonlo haladak field work along nangli kedampo? Komat ahem lo nangli kahumri dam aphrang chengpo? Neli ahin pen pachini ingtung, halabangso arong lapuson dolo pu jongsi nelitum arjulonglo pote kechengsi mane agaonbura ahem si nelitum dam pabangpo. Very good. Agaonbura ahem pen damlo pote alangli gaonbura pensi halabangso ahem Teron hem sitame itum humri dam pen mane arju dampo. Nanglitum kopi akesung pen apot ba methang khei angbong kopi ning kachethe kave pen apotsi nanglitum lapuson kengsang aso ahem kebidunlo. Labangso alamthe si nelitum ahin pen arju ponpo. Anke alangli sitame labangso alamthe nelitum aphan klardak pen nangpachinidun thek nangpo. Ke la nangpachini-etlo pulote nanglitum kondak a-department alonglo nanglitum labangso abirta abangke application kebidam nangpo. Osomar, orphan atum aphan sitame school kebidun athai do, lasi labang konatlo nangli laso department ke karjudam-ikpo. Mane lake ilitum chingvai chingsaipo, lasi labangke ilitum department along, si education department along sitame, EM along sitame ilitum dam-ikpo di, lapen ke social welfare department along sitame kopipi a school si kedo ma, children home, Taralangso do ma ave, jirpi? Do. Oh, hadak ta do. Lason thaksi children home along sitame itum humri dam pen osomar dak nangbidun-iklong ma. Lapen ke koson a-process ma, kopipi a-documents ma kenangji, lahai an sitame itum collect po, documents collect po, anke itum la chingki dampo. Jongsi education department along pen pachini pen alangli ta nangrapdunpo, social welfare department ta nangrapdunpo, sonsi laso oso aphan hostel bidunlongpo. Ilitum la practically abang keklem pon kapaphrang nangpo. Ilitum kadokave sitame chethan chimumlo, penang la edi kadokave aphan sitame ning aklong pen akero pirapetlo, la MP akehai Sar J.I. Kathar sir aphan, anuttin abangphutin sitame KC arjam, anuttin sitame vote pilo, lasi kadokave all social organization do-an aphan, all KSA do-an aphan, all women wing do-an aphan, all youths do-an aphan, lapen ke all sarbura sarpi aklim angphar la vote kejok arta atum an aphan sitame abangphutin, anuttin, adontin abangphu abangphi aphan sitame akero pirapetlo, lapen ning chingduklo. Arnam ahirjume pedonang, rat ahirjume pedonang. Pima ilitum asar-ik kethan ke ilitum aphan kachini kejakong, bangso kachini ajakong ilitum ansose chepethir ponlonang. Lasi pini lapen isi abangke hala kengsang ahem kebidun pen ko-an kanahok, labang ilitum self realization is the source of a better growth. Ilitum realize lonang, ilitum ne chokchedetlo, bang hem pini pen apar bidundetlo. Konatsi avarsai kedo ma, la department aphan ilitum choningri dam nangpo. Damthekthe pusitame nangkejapon thek abang rong asar along jat nangpo. Lapen youth atum jatdun nangpo, women atum jatdun nangpo. Cheroktok amei do nangpo. Lasi educate, agitate and organize. Doctor Bhimrao Ambedkar ikethan, labangso ateng pen ilitum lo kethek pen keduk kelak along ilitum dam-o nanglang, lapen ilitum rat aphan than pame nanglang, lapen ilitum ase angtong abang ilitum dak pen ilitum Diphu chot kali, Karbi Anglong, East West Dima Hasao chot le ilitum kachesong chot nangji kali, ilitum kachesong nangji ke national, international anta ilitum ase angtong le nangji. Athe itum justice, equality ilitum la kadokave ta long nangji. Lahelo pini a-talk show abangke kadokave aphan sitame ning chingduk rapetlo. Akehai Sar J.I. Kathar sir pen ajoksi ilitum labangso a-talk show sitame pini arni an dopon longbomlo. Lasi kadokave aphan sitame share iknon, lapen nelitum akechokche do-an sitame nangpekengdun ikbomnon, lapen nangkarjuji a-question do-an sitame mo next talk show along ilitum chetongthunang. Kadokave aphan sitame kardom pajirlo. Kardom.